Witam serdecznie, Ekspedycja Afryka 2013, 2 stycznia 2014, Łup i oto Tanzania, droga jak zawsze, której nie ma, zmierzamy do granicy z Mozambikiem i oto taki wspaniały most drewniano-stalowej konstrukcji. Zobaczymy, czy nasze nerwy to wytrzymają. To rzeka dookoła, dzikun sobie jak na razie daje się radę. Konstrukcja wzmocniona oczywiście belkami. No i jedziemy. 2 tony dają radę. Odgłosy nie są zbyt zachęcające, ale cóż. Już nie będziemy tędy wracać, więc nie musimy się przejmować. Przejechane, więc kontynuujemy wspaniałą główną drogą kraju, która jest przed nami, ale niestety zaczęło padać, więc pewnie niebawem będziemy relacjonować przeprawę w błocie.